posachedwa apa tikufuna tikupasireni programu ina imene inaulusidwa pa TV ya Luntha, ndipo programu iyi amacheza ndi Gift Byron amene ali profeti amene padakali pano watchuka kwambiri pa social media, ndipo watchuka ndi ntchito zake komanso kuthandiza anthu kuzera mu chithandizo cha ndalama. Ameneyi akumapereka ndalama ndithu za nkhaninkhani, ena kuwapasa ma 100,000 ndi anthu amafunsa kuti kodi iye zimenezi akuchitiranji, ndipo ndalama zimenezi Solid akumazitenga kuti. Ndiye mpulogalamu iyi anacheza naye ndipo mumve kuti ndalama zimenezi za nkhaninkhani akumaperekeranji, ndipo iye ndalamazi akumazitenga kuti. Taonerani programu iyi mpaka mufike kumapeto, mumve kuti ndalamazi akumazitenga kuti ndipo akumapereka chifukwa chiyani. Dr. Solid One lachinyamata kwambiri Solid. Good. It's Dr. Solid One. Yeah, Dr. Solid One. Kena kaso Solid. Solid. Kwa imafika kuti ntchito ikafika pa climax. Yes. Imafika kuti yafika poma ikako che. Nanga si doctor chama ngati ndikaulimuka pang'ono koma kuchichi wake kuti imveke kuti doctor ndola makangati Solid. Dr. Solid One Solid. Solid. Ndifuna ndikulandireni mu program yathu ya Luntha 45. Ndathokoza kwambiri. Tiyambe kuti tikudziweni kuti Dr. Solid One Solid One ndi ndani a Prophet Gift Byron ndi ndani mudabadula kuti yes maphunziro ndi zina zotero tingoyamba kuti kumudzi nkuti. Amen. Ine monga ndakamba kale kuti ndine Prophet Gift Byron, zina langa lenileni ndingonda kuti ndine Gift Byron as a person. That other thing is my occupation as a minister of gospel. Ine ndinabadwa mu chaka cha 1993 pa 16 July. Choncho kumuzi kwathu kwenikweni ndingane kuti ndimalire Amulanje, Chilazulu, Zomba pakaseko kamenepa ndi pamene timakhala. Timati tikhala Mulanje nyumba yathu, trading center yathu yogulira zinthu mu Chilazulu, chipatala chathu chokhazikika chili mu Zomba. So ndi pa Mireka ingapo. Koma skulu taimba Mulanje site. So primary school dapangira Kwandanga primary school standard 1 up to 4, kenako standard 5 up to 8 dapangira kwa Sagawa primary school. From there imeda chitabwino kupita ku Mulanje boarding secondary school. That's where my high school was. Ndito nde kuno tili kuno ndi ukasungu. Yes. Munapezeka bwanji? No, it's interesting story. Kupezeka kuno ukasungu ndi process ya Italy. Chaka cha 2010 ndikupanga maphunziro anga a secondary. Ndi pamene ndidalandira Yesu Kristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. 2010. So that was nthawi imene Mulungu adayamba kundiyankhulako zinthu zina ndi zina kuzera m'masomphenya. Tingoti maitandwe ambuye. So kuchokera 2010 kwinako ndikupanga maphunziro mpaka na 2013 ndimene nayamba nokhazika mu ntchito sopano kwenikweni ya Mulungu. Mkatikati mwa ulendo otumikira ntchito ya ambuyeyi ndi pamene timayenda kumachoka madera ena mapita madera ena mpaka na ndikuzafika pomakhazikika dera lino la Kasongo. Ndithu. Kodi mutumikira kuti utumiki wanu mumauchora dzina loti chani? Kumaona pa social media pa Facebook mumauchora kuti chani? Utumiki umenewu umatchulidwa kuti Power of Glory Assembly International Church. Mwanjira ina chidule timati POGAIC Church. Power of Glory Assembly International Church. The word international is just to script kuti mpingo usuli muno Malawi mokhai. Uliso maiko ena akunjako. Tingane kuti patangodusa zaka zokwana 4 zotumikira Malawi muno. Nthawi yaitali kwambiri ndapanga spend kuzala machechi wa maiko akunjako. Ndi pamene padakhala ngati apanga extend kuti zina lichabe zipanga include kuti mpingo usuli muno Malawi momwe aliso outside the nation. Moti POGAIC ndi international. Ndi international. Mukati ili kuti ndikuti. Mwapita olene kulibeko mwapita kungofusa kuti mafuna Prophet Gift maiko aka amene mutha kutipeza kwambiri. Ziko loyambirira kwambiri ndi Namibia.
Namibia, yes. Ku Namibia nasegula mpingo 2017 and mpingo umene ku Namibia ndiye kuti nikane kuti almost every campus tiliko southern, northern, eastern, western tapanga cover amatauni onsewa komanso mipingo imene ikuchita bwino. Tikati kuchita bwino ndiye kuti number ya registered members ili high kwambiri mdziko la Namibia. Tiliso mu Zambia, tiliso ku Botswana, out of Africa tili ku India. That's where also kuliso mpingo wina waukulu pachako cha population is already high. Ya ndiye kujako ife tikaona number yochedwa 1000 is a big number, yet to them is a small number for chotengera population yao koma ku Namibia ngati is the biggest church even than Malawi. Ku Namibia is the biggest. No, biggest India in matter of number of registered members. Yes. So inyo muma chita oversee mpaka na ku India. Mpaka ku India, yes. Timapanga oversee pa ku India and it's very easy. Chifukwa chona kuti utumiki ngati tingane kuti chani it's a system. Yona kuti ulipo palibe ntchito yenene tani igwirike kulazibusa, yes. Oti they report to you. They report every Sunday because I need to get to know lero kunabwera anthu angati munali ndi alendo angati apanga register ndi angati even iso osaiwala kufusa kuti kodi chopereka chaenda bwanji mafuna bilo ku India amapereka anso kumeneko zima zosezo mmazipanga manage mmachita oversee the management naika protocol yosavuta chifoti malo ambiri wasitidagule malo athu a church. Yeah, ndiye timagwirisa ntchito maholo obwereka so we make sure kuti tipange patrol kuonesa kuti kodi fund iliyonse imene ikupezeka ikupita koyenerera komanso zofunikira zili zonse zokhuza mbusa amene akuyimira mpingo uja akuzipeza kuti asafukhale mopanikizika kwambiri. Ngakhale zina zochepa zimakhalanso zopanga partnering kulikulu kuno ngati ku Malawi. Chabi ndithu mumagawa ndalama kuchali chikwano taona pa social media maka pa Facebook. Yes. Mwina ndisadafike kumeneko tinaona advert yes pa Facebook. Panali chithunzi chanu. Yes. Ndiye adalemba kuti madzulano musaphonye. Yes. Kuonera mutsatire ndithu mapemphero ku mpingo wa a prophet gift. Kumeneku mulandira kina kake chuchitika ndi chani? Good. Choyambirira ndingonena kuti utumiki wangawo ndavutika nawo, I can say. Ndaenda nawo muzophinja zochuluka in terms of support. Chimene chimene ndichipange disclose kwa anthu enaso amene akutha kundionera kunena kuti ntchito ya Mulungu is very difficult when it comes to finances. Anthu ambiri general akangomva za ntchito ya Mulungu amangoganiza kuti ndi zaulere. Chimenechi ndichiphwasule bwino lero kuthandiziraso ena. Komano kunena moonesesa pa ground ntchito ya Mulungu ndiyodula kuposa china chilichonse chimene we can talk of. Many timapangira support mpira we were supposed to do the likewise to work of God. For the chitamu kuti iteke ipange spread imafunika financial kwambiri. Yeah, so in the process of the ministry facha kuvutika kuona kuti tipange higher zida tibwereke mipando zambiri zinamba kumande pasa my idea ena ona kuti I think ndikangodalira kuti anthu apanga chakuti vision ndikalamba nayo ndipo chidwi changa pakutumikira Ambuye. Vision imatoteka munthu kalamba. Kwambiri ena sokufa sada ikwanilise kumene. Yes. So and manda amati kumanda nkolemera because it has kept anthu amene afali ni masomphenya sada kwanilisidwe. Yeah, so ndinaona kuti vision ndivutika nayo ngati ndingodalira kuti anthu akuti bwanji. Chifukwa in those days ndiye kuti ndichoke ku Blantyre ndipite ku Lilongwe pamafunikira meeting kae. Mwina 3 weeks anthu okambira kuti kodi ndiye pa abusa watafuna apite ku Lilongwe. Amene 5000 eja ili transport ya ule mu bus. Ndiye kumakhala okambirana anthu atolere sidakwane ndiye umakhala ukukwiya mkatimu. Umakhala kusausikantene. Then I took that point because I think if I can separate my time ndizipanga so zina zimene ndibweresera drama. There I begin to do some small businesses imeneda ndithandiza kupanga ko boost vision masanga. So pankani yokhuza kugawa drama business mabanga business
Mapanga Okay, good. Itiyo. Chabwino. Business yoziwika bwino ngati muno Malawi, not other nations, koma timkamba muno Malawi, and ndi company imene machidoti Giro Investment. Okay. Giro yo tunaona magari moto yena pa chali yes, olemba Giro. Yes. Amene ajao si achali chia. Amene ajati aineyo ndi akazi anga. Koma akutumikirana na ntchito chani kuchechi chifukwa tagula ndife kuzera business. So Giro is gift and loveness. So ndi zino langa ndi akazi wanga pamene pacha. So business imene mapanga kwambiri kunoko ndiyo khuza kugula mbewu ndi kugulisa. Chimanga, soya, nyemba zomwezi. Ndi business imene nganali pa Malawi pano imandipanga sustain kwambiri. Tina ndi tinaso kuchokera kuma transportation monga mwandano bwana magali motena. Ya ena makota kuthamanga nsewu wazombawu, kutola tiwiri itatu miseumu. Ya pang'ono ma business amene timapanga ngati Malawi muno. Ndi amenewo. Ya. Tinaso timailigo. Ya timailigo. Yeah. Timailigo. Mpata opanga mailigo umakhala uvuta chifukwa cha zino imene tanyamula. Okay. Yeah, chifukwa give me a chance mukhoza. No. Kungoti tikati illegal. Okay. Anthu ambiri samamvesa fa illegal is something, anything you are doing that is not recognized. Komano kuti anthu amaipanga ngati generalize kuti kati illegal ndeto ni business ukhazi mene chiopsha choziwika. Komano kali kosi kamene mukupanga terekeza pa mwandigulisa yolembera chanuchi. Simunandipase receipt. Imene ndi illegal. So we can talk of illegal kuti almost everyone akupanga illegal pena paka makuti sipanga affect mina anthu ena ake. So munjirena yake munthu amatokota akupanga zinthu zophanya malamulo. Yes, kwambiri, and it's almost kumwina samagugwira it's almost 98%. Okay. Ine mwangodusa mu town muja wina akupeza ndi kabudula. Mwene kabudula umangopereka ndrama muta suzo rekodi amene watenga kabudula wangosolola illegal. Chifukwa iwe wagula chisote kodi wachita kuba mwina munthu akusegula pero wangosola. Itakhaoti paenda dongosolina opeza kuti wamangidwa nazo. Is illegal. Komano kuti clarification tinganoti we don't involve illegal business. We have got well registered business on the ground. Sure, sir. Prophet Byron ndino wachinyamata. Amen. Zaka zanu singafika 32 sizidafika. Sizidafike zona. Sizidafika. Komabe mwina tikazikokerera pang'ono. Kulumikiza nthawi kuti kangodusa baja makhala tichani ma significant figures. Yes. Yeah, titamatamira cha kumeneko ya. Yikutamagira cha ma 31 we are going to 32 now. Mafotokoza bwino kumafuzanga simuna yanke. Okay. Fosanga nala kuti muri chuchitika nchani mukumapereka ndalama. Munthu kuti muti zikumatani break it down for us. Okay. Nkhani yopereka ndrama yangokhala kuti ndi chinthu chozizimutsa. Okay. Chifukwa sizichitika mwina Malawi muno. Koma yes or no? Mukumapereka. Yeah. I'm doing that. Mukumapereka. Tikumathandizira anthu ambiri. Generally ngane kuti katikati mwa Giro Investment. Okay. Poona kuti Mulungu akudalisa. Tinasegula monso kagulu kena amene machidoti Giro Hand of Compassion. Giro Hand of Compassion imene timakhanga kuti tikupangano spano za chifundo kwa anthu ena amene ali ndi kusowekera mu zinthu zina. And Giro Hand of Compassion tinayamba 2021 kuchokera mmamizi momwe muno tili muno mukasungu ndi madera ena anthu akulu amasiye ndikumayitana pa chaka chiyonse njala cheke mati kuyamba pamene papa makhala zolandirandira pa chale chipachi. Timayitana anthu timalemba anthu mayina mmamizi agogo acha bwerebwere tialandirise kachakudi akathandizike chani mmamizi ena tikayendera kuona nyumba umene ilili timathabe kukhozako ziwiri zitatu moti we have got a good testimony kuti tili ndi nyumba ziwiri zitatu zimene takhati kumangirako anthu ena. So katikati mwa kuchita chimenechi ndimachimvabe kusausika poona moyo wa chinyamata ano sopano on the ground mene umata umayendera. Achinyamata ambiri muzaona kuti akungofuna chinthu chaching'ono kwambiri depending also mwa experience imene ndakhala nayo ine kuti anthu ena amene magwira nawo ntchito sagwira ntchito ngati wanthu kuti apeze ndrama. Ndiye wina ndimatha kungompasa 20,000. Komano looking at the impact imene angachite for 1 month ndimono 20,000 ampasa ijayo it can do something to somebody. Yeah, so I took it as a point kuti anthu ajawo ndi ateko amathandiza mbali ina kuwasegula komanso chifukwa ena amakangati they look up kwa ife ngati kuti pophunzira about zinthu zina. Yeah, so I decided kuti nditha kufikirano mwina anthu ochuluka kugwirisa ntchito social media because it's a platform that is on fire currently. Then naona kuti ndikakhala pa Facebook pachaona kuti ndigawe mwina ndili ndi let's imagine ndili ndi 500,000 ndifuna ndigawe
ndiyo nditawukwanisa kugawira munthu amene ali kuneno yet I'm here in Kasuku. Okay. And it is more blessing kumugawira munthu amene sindikumudziwa komanso yalibe idea yokhuza ine to empower kuti anthu atha kuthandizana okhaokha ngati amalawi. Mufotokoza bwino. Uzikumveka bwino? Good. Mukuzifotokoza bwino. Chabwino. Ndalama zimakanda mazikana. Kwenikweni tingane kuti koyambirira kumene ndimapanga mwachinsisi. Pofika kuti zabwerano pajapo sinasotona anthu ali basa pressure kochuluka. Oyambirira ndimapanga zimenezo underway. Anthu amene amandipanga follow ndimalowera ku inbox kwawo. Ndipase namba lano ya Airtel poona kuti munthu amatipanga follow kuona moyo wake umene akukhalira not I think this one I can change his life. So ndimatumizira pang'ono choncho. So maximum pakati apa ndangopanga ka schedule ka budget. Okay. Nango ika ka budget kochepa. Munaika zingati anthu amene akukutsatira pano. Yes. Pozokhala zoti nawonso manamba followers. Yeah. Good. Polengeza ndalengeza kuti mafuna nzigawa ma 100,000 kwa anthu okwana 25. 100,000 kwa. 100,000 kwacha. I see drama yambiri kwambiri motengera ndimene drama yatani pano yagwera. Chifukwa mukona 100,000 ndiye kuti ndife longopita kulino kubwera yatani yata. Prophet Byton. Munthu oti simukumudziwa. Yes. Mwangomuona pa Facebook. Yeah. Kungoona kuti amene akuonekeramo akhozokhala zokuti moyo wake suli bwino. Basi mwaivunga 100,000 cholinga. Zonadi. Mwina mutandimvesa pang'ono kuti zinthu zikuphatikizana ndi moyo wa uzimu. Okay. So ndimafuna ndimvesa kuti chimenechi chili ndi uzimu. Okay. Uzimu wake ndio ndi pali chikondi choposa umunthu. Chifukwa kuti kuthupi munthu akamakupasa drama you need to think. Chifukwa drama sipezeka mophweka. You need to think kuti munthu andipasa drama yali zolinga zotani. Komano ukakha kuti chikondi cha uzimu wamumvesesa Yesu pokuchosa mavuto amene akuchosamo umaona ngati kuti ndi bwino kuina wake atamva bwino just to be supported. Okay. And it will be much impressing kuona munthu wina wake atayima pena pake nkumaza chitiro mbonuna kuti ineyo kuti ndifike apa adandithandiza ndi wakuti ndi 20,000 ndipo atandipasa 20,000 nakauda thumba la makala ndapanga isi pano ndafika pati. It is very much impressing kwa munthu ngati amene akuziwa kuti wazalika moyo wa Chikristo. Yeah, so uzimu ulipo kuti spiritual side chikondi cha Mulungu chimangati chakudya. Kuti ukamuona munthu moreover as a prophet sumangomuona munthu ungomuona amene alili. Umamba kuona ngakhale pamene akukanika iyeyo. Kuti ndalama ndakupasana yasogoleri mumapanga chani. Ineyo tu basi ndimapanga betting. Okay, chabwino. So what if mutapanga chakuti ndi ndalama imeneyi? Yeah, so tikampasa munthu direction alomvesesa. We have got people who have got testimonies that I think atandithandiza pakuti panga zinatani zidasintha. Chabwino. Ndithu sa. Ndikukhulupirira zoti olo timu ya Luntha TV tabwera pano mukuthago yona. Because zoti bona zoti amene alili taponyere 100 koma sogolo lilipo kale. Ajeke takamenewa. On that note, bwanji titamwerako madzi ndi Luntha Television ndipo program yake ndi Luntha 45. Tikucheza ndi man of God, Prophet Gift Byton. Iwowa akuti ndi Dr. Solid One komanso che Solid One. Tikumvetsetsa za utumiki wawo chifukwa pa social media apa ndeyo maduka ngodina Facebook mangobwereratu Prophet Byton awade muponyepo manambala pamenepo avuge Airtel Money. Program iyi timakambirana zinthu zimene mwazimva koma munalibe mpata ozimvetsetsa bwinobwino ndeti matenga ine akewo kuti tifotokozere tifuna timwe madzi tikhale tikubwera posachedwa inchani nchifukwa yake program ya Luntha 45 imabwera pano. Program yathu ya lero tili kuno ku Kasungu kumene tikucheza ndi Prophet Gift Byton. Yowa akuti ndi Dr. Solid One akuti imene ndera pa ground ndati zikachema imafikanso kuti ndi che Solid One. Welcome back to the program. Thank you so much. Ngani ya yopereka ndama nofati imalize bwino. Okay. Pano mwafikira anthu angati? Mmene timapanga live yoyamba sitidafikira anthu ochuluka kwambiri. Live yoyamba tidafikira anthu 64.
kuti mumapereka ndalama zofanana ayi chifukwano cha mmene titangofika pa Facebook kuona anonso pano njala imene ndiluso lilipo tidayiphwasulano programu ija ndikumayinyenya kuti almost fombezo kuti mwinake tiyerekeze page ili ndi followership ya 28,000 people ndeti tumizireko anthu okwana 20 ndeti sinapange kukena kalikonse so we begin to break it down kuti ena azilandira kama 10,000 ena azilandira kama 20,000 ena ndiye we were targeting kuti at least uyu wadalisika 50 imeneyo uyu wadalisika 70 imeneyo komano we just kuti tifikire anthu ochuluka so tinaisintha kuifika so kuti so pana pazafika apa mungolondera kuti chimene mwalandiracho is a blessing from God koma zinazi za mulungu ndithu kwambiri kupereka ndi the beginning of the giving is a gospel and kupereka kwa ifeyo ngati azitumiki a mulungu kumafunika kukhale ngati example to everyone else outside there chifukwa aliyense kunjako akakumana ndi nyengo opemphera osapemphera amalingalira kuti komalizira ukapeza mtendere then ku nyumba ya mulungu so us as a church this is one of the fundamental things that we should always focus on koma kuti olopa maliro simakuimbidwa nyimbo za mulungu sizipereka chikoka bwinobwino ndiye chimayitika chona kuti ambiri tinali ndi mentality yomalandira zovala zokhadzuka kuti tikati mpingo apereka ndiye kuti kwabwera zovala kuchokera kunja zakaunjika zotena avala kale ndiye noti ziyapasa wanthu but now we end the generation ona kuti munthu angofuna 2,000 ya soya pieces 2,000 ya soya pieces that one ali nayo t-shirt ali nayo kumpasa t-shirt kwa hiyo to mean nothing yangofuna kenaka because we are in this generation in drama achinyamata afuna kupanga zinthu ena ake angofuna apange business koma ngosowa data because some people once they got a data they can make money somewhere so tinaona kuti ndi generation tili that one can even make sense kuposa mumbado watu mkumbuyo mpang'ono meti malandira timachuzi inu tunde Dr. Solid One yes you ndisangasa ndi Dr. Solid One chabwino inu ndesizukutherani chifukwa ari mmagulitsaso madzo dalisa weyo mbali imene mwina ndikhuze pang'ono panja tumamba ndi yes or no okay tikana kuti kugulisa tikepo kuti no koma tikana kuti anthu akumapeza mazi ni mafuta ozozedwa tithawira kuti yes with explanation backing up with explanation backing up mukuzemba munthu kuti apeze anointing water and oil akumayenera kuponya kena kake yes that's true mwavomera that's true akumayenera kuponya ndithu kena kake kumbali ya anointing water and oil anthu sakumanga ofikira kungonyamulapo yayi umayenera tupere upereke kena kake mzinga kuli magawo osiyanasiyana motengera ndi munthu mmene akulingalira kuti afuna apange chani with his spiritual life or physical life natural because these are faith issues now these are faith issues iweyo sunga pite kuchalichi ndikuno ndifunako mazi fa uchechi samagulisako mazi so if you find mazi kuchechi it means maziyo abwerako pacholinga so if you are taking that water it means palicholinga attached to what you are taking ndiye ambiri zimamvekera mosakhala bwinodi koma mwina lero ndipangeko clarify kunena kuti kuchokera mmalemba pa buku la Marko chapter 6 verse number 13 Bible ikunena kuti Yesu adatuma ophunzira ukatulutsa ziwanda ndipo ophunziraja adadzoza ndi mafuta odzozedwa it means akatulutsa ziwanda amazoza ndi mafuta odzozera kuti atulutse matenda ena matupi mwawo pali mavesi angapo including Yakobo chapter 5 verse number 14 atalipo dola pakati pano aitana akulu mpingo amuzoze ndi mafuta nkumbe kira pazakhala bwino so anthu akabwera chechi kujako timapempherera tikapempherera there is a sector now imene mafuta akapita ku nyumba they can use faith materials amene amachedwa kuti oil and water so that one it becomes their choice either they can get or they cannot koma mapemphero amapempha kuti apempheredwa zatheka mavesi mwachulawa anachulako kuti anthu akamatenga
ma oil azipereka makobidi iyayi mavesi wasada chule chifukwa chimene tamva ndichakuti yes mumaita uchika makategori makategori yes ngati ukufuna kuti mulungu akudalitse kufikira pakuti upange mwakuti ugule uyu yes. uyu ndiye ali pa 20,000 yes koma ngati ufuna kuti mpaka ufike pogula galimoto tapanga up uyu ndi anointing oil uyu ndi 100,000 and fundraising okay yeah is fundraising imene it's a part of fundraising izizi kawiri zimaina takati mangopereka okay koma as I said unena kuti let's talk of the small thing here as example recently nali ndi nsonkhano umene nali nawo pa Champion Stadium yes umene wandipangira cost 21 million and something yes now kuti muone 21 million and something kuti yabwera bwanji stage yokha kuti ngokhalapo stage imachaja 750,000 per day okay ma speaker anatichaja 5.2 million now ndiye tizaone kuti pafunikira anthu ochokera kunja ma transportation komanso tinapanga free accommodation komanso anthu amene amakhala pamene paja all 3 days they were eating for free now muona kuti budget imeja kuti ituluke pa ground is not a joke ka business tipo nyako komanso funika support ya anthu itengepo cha gawo koma mambo moja kuti beneficial ni ndamene akupanga benefit kwambiri ndi community yonse kwenera ndile chosowa chawo simukuona kuti mugwiza ntchito kuvutika kwa anthu ndi ma mulungu kuti mudzipeza ndalama no koma kuti ndigwisa ntchito mwambi ona kuti pochosa minga imene yambaya munthu pamakhala soka ulukena amene umamva kuti minga ichose tuluke koma not kuti we are using mavuto awo for the benefit chifuna kuti pafika utumike panopa ndiye kuti I'm not benefiting anything everything is just going and popanda business ndiyoti solid one wathera pompo chifukwa chona kuti currently tikupanga even cover ma program athu ma radio kwa na 11 imene ndi 350,000 per month demona kuti in a month ndrama yopita kwa ma radio yokha ikuthamangira 5 or to 4 million mwezi umodzi now kuti ndrama ichepezeke pa ground sitingakwanisa kupanga china chilichonse kumafunika anthu amene akuthandizika omwe aja azipanga ako kena kake kamene kangapepuse ntchito zina kuti kamaponyapo uthenga chozanabe koti uzipitira even kupanga post zinthu pa Facebook ndi data simavesi sititenga bible kuti Matthew 5 asanduke data kuti uponye video imafunika upangeka ndalama usukunule so those things they require small fund for the work of God to move on so lino mukuzimvetsa bwanji timafuna kuti tizipita tilowere kumalechereche kwa program yathu chabwino ndi pali nkhano yes pa mundikonza ngati ndikulakwitsa koma pa 31 yes chaka chatha December munapanga professor yayi wachiwiri wakale malemu wantsogolera dziko lino yes kumuona tanjatidwa akuzuzidwa choncho kenaka basi chipani chake chapezeka zoti chapita patsogolo mpaka na iyeyo ndikumuona kukhala president zona muna lino amene uja ndineyo okay mwina ndiyangane kamera kuti amene uja ndineyo okay ngati ntchito yathu ya utumiki timakhati kupempherera ziko lathu okay mkatikati mopemphera ziko lathu mwamphaso za Ambuye timakhala ndi mwayi omaonako zina zimene Mulungu akutiyankhula zokhuza kusogolo pamene mali pachokera zina la prophet okay so mkatikati mopembezera zaka za kusogolo mu 2024 2025 pa 31 December pamakhala pabwera anthu ochokera madera osiyanasiyana amene afuna atamva kuti kodi kusogoloku kukubwera chani okay ndiye tinapereka ma prophecy ambirimbiri maiko ambirimbiri specifically so kuphatikizamo dziko lathu la Malawi ndipo ndidayankhula mu prophecy ija koma kuti popeza tili mu generation imene ili quick alesa makapanga kati pamene pamusangalasa ndiye pamene pamakomera anthu ndipona kuti achilima 2025 mzimu wonse mumtendere akhala ali pampando wa ulemerero ngati president komano mukayisatira prophecy ija ndidayankhula kunena kuti mu chaka cha 2024 kukhala madzuzo kwambiri kwa msogoleri wa chipani cha UTM okay choyambirira mavuto oyamba akhala nkhani ya kukhoti ifika pa climax pona kuti imukola kwambiri ndipo ikakola pamene popo adusa muzozuzamo ndinapanga bracket prophet zimene mukankhula bazitu munthu can just go on your Facebook page yes akazipeza zonse ndiye musazikolekole yeah okay ndipo sindikupanga chidodo yes koma ndikupanga nawo breakdown okay mu bracket ndinapanga mark kunena kuti akachoka ku court they will crush he will be crushed okay and he will be destroyed
Okay. So akapangidwa crush and destroy chosatira chimene chikhalepo choona kuti anthu ajoina chipani chake ndipo chipani chake chikhala chodziwika ndi kutchuka. Eni ndimafuna ndipange clarify kunena kuti 2025 kulibeko wandala amene apange kampeni kupatula kugwiritsa ntchito chipani cha UTM. Oh. Yes, chipani cha UTM, the prophecy is unfolding. Moti prophecy meja anthu akamandiponyera kuti a prophet waboza ndimangona kuti saziwa chimene akuyankhula because prophecy is on the point. Anthu amakufikira Kobasi. Iwe unganenera izi taona nanga maliro because everything are included. What does it mean to be crushed and to be destroyed? What crushes? Mukapita mu dictionary, what crushes? It's a flight. Yes. Pamene pajamarato zoti munkaona nditu. Yes. Mukaona prophecy kumapita noti they will crush him. He will be destroyed. So ngati wapangidwa destroy ngakhale somoyo. Sungakhale moyo. Koma solid one abobonde mukunga poti now we are in the another era kuti no ngozi jano yachitika. No. But now you can understand at the end. Kuti nana kuti after being crushed zipani ziyababwera kucha ku UTM. Achipani chakuti ku UTM. Achipani chakuti ku UTM. 2025 chizachitike ndi wakuti. So aliyense amene angakhale pa mpando kuti wawina kuzera mu UTM. CEO president ndi chilima. Okay. Chipani cha UTM ngati chitapezeka chalowa mboma 2025. President alesa amene angayimirire kuti walowa pa mpandopo. CEO amene wawina ndi chilima. Yes. Zakazo kuti prophecy yanu ikuphirizirana. Prophecy ndiyo ti yakwana kale. Mufuna kutanthauza kuti chipani chimene chiwine 2025 ndi cha UTM jo? According to the vision I saw, that is how it's supposed to be. But you are still standing on the... Yes. Okay. The prophecy is still there and is linkable. Yokazigiga. Maninga naba zimene mudaona. Yes. 2025. Chipani chimene president. I know khala jogera ku UTM. Yes. And akakhala iyeyo asazwe kuti iye ndi president. President ndi chilima pamene popo. Iye wayimirira zina la munthu. Ndina UTM eh? Ine ndilibe chipani. Yali yesa akakhala pagulu chonchi amanena kuti aya ine ndilibe chipani koma pasi pa mtima. No. Ineyo ndine citizen. Okay. Wakuno ku Malawi. Pokhala mtumiki wa Mulungu ndimaona ngakuti chinthu chabwino kwambiri kuti Mulungu azikuyankhula mopanda mbali. Usakhale ndi chipani. Chifukwa kunenera prophecy iyi anthu angeona ngati ya chilendo koma mukaona 2019 ndineso amene ndanenera zokhuza achakwera. Okay. Ndipo ntanenera zokhuza achakwera prophecy yanga idakanika kuchitika. Dayankhula kuti ndikuona mbendera ya navala jacket la lady. Yes. Inayendaso kwambiri. Ndikuona mbendera ya mbalame ya chicken, mbendera ya chimanga imene ya DPP ya chicken ikutenga udindo kupita pacha pasogola ni expectedly koma pakhala cha confusion. So itakhala kuti apita alengezedwa kuti ndi amene awina. Everyone came back to me, including Antoina so Azipaniyo. Umati akuti awina na no, I said there will be confusion. So okay. Kaya wina kasana wine, but God said to me there will be confusion. Dipaja machisomo kani machani kudachitika fresh elections. Zimene dayankhula zichaso peza tani koti zapherezera. So prophecy simakwilirika. Okay. Olo anthu atapondereza zimene ndakambazi kaya alwesapo zotani komano ndikamapita pagulu kuti ndikuchiyankhula. First of all I consult God. God should I go? Yes. Chabwe. Pamapeto. Kodi izizi mukunena za kuona kutsogolo ndisina zotero zimakhadi kuti mzimu woyera kayambuya kuyankhulana kapena umangokhala malingaliro clever enough to calculate the situation nkuona zoti zikhala chonchi. Ndizoona ndithu reference yathu imakhala Bible. Okay. Poona kuti kali konse kamene aneneri anthawiyo adayankhula kadapanga unfold and tili mu mbado umene chilichonse kuchitikira panopa ndi ma prophecy. Tifune tisafune wina alesa amene paziko lapansi azayenda according to cha prophecy. Miliri kuchitikayi ndi uneneri umene unayankhulidwa kale ndi aneneri. Okay. So kuona za kusogolo is truly the spirit of God kuyankhula ndi anthu. Ena amakamba kuti ma prophet adatha. That's a big lie from the pit of hell. Ma prophet aliko koma pali ena anthu amagwisa ntchito za chikuda choncho. Azangopesa zinthu zitatu kuti tili ndi fake prophet, tili ndi false prophet, tili ndi original prophet. Inu muli pata. Ineyo ndili pa original prophet.
tikati fake prophet ndi munthu amene si mneneri koma wangokhala ndi gimmick, ali ndi machitachita au luso opanga pretend as a prophet, alibe mphamvu iliyonse, alibe chilichonse chodalira. He can do something in the clever way. That is fake prophet. False prophet ndi amene ali ndi kuthekera kotha kumaona zinthu za wanthu koma akugwiritsa ntchito mphamvu ina yake imene si ya Mulungu, amene ngamuchira kuti ndi msing'anga wa quality. Aha, umavala masuti chifatu anyamata inu masuti wande kangaro achokera tu kwina kwake beli moja anthu angotele prophet wangu kuti kodi makaso kumakhala kuuzidwaso ndi mzimu woyera wewe. No, ndingangoyankhulapo chinthu chimodzi. Okay. Prophet ali ndi zinthu zimene Mulungu anampasa zoti apange present ku generation. Okay. Kale paja ma prophet ena amavala ziguduli, yes, amavala chani, koma let's take example kuti prophet Jesus. Yes. Bible ikuti Yesu Kristu nthawi yakeyo 2000 years ago atapachikidwa pa mtanda, malaya amene anavala Yesu anthu anachita kumenyanira mpaka naoti awine malaya sadapezeke. Ananoti pamene zililimu apa alesi angodula chigamba kuti alesi apita azikaona kwawo kuti suti imene iyi adaipeza pati Yesu tu ameneyo. Yeah. So looking at the lifestyle of prophet Jesus, you see that there was prosperity grace inside the prophetic. Okay. Ndifake ku 2:20 akunena kuti khulupirira anene ndipo muzachita bwino. So there is something attached with the prosperity. So prosperity sunga ipange cover, it has to be presented. Aha. I hope it's making sense. Yeah. Kodiru mukuthago yanko. Oh, chabwino ziko. Mukuthago yanko. Ziko kwambiri. Ndimafuna mutayangana kamera iyi. Chabwino. Mawu anu omaliza akhoza kukhala otani. Ziko mukwambiri. Amalawi kulikonse mene mukundimvera. Yesu akubwera posachedwa. Ndipo nthawi yatha. Pambuyo pa chilichonse chimene tikuchita ngati anthu, tisaiwale kunena kuti miracle imene imapangisa angelo kumwamba kuvina ndi kusangalala ndi pamene munthu mmodzi walapa machimo ake ndi kutembenukira kwa Ambuye. Ndekha yamwalandira miracle ya mtundu wanji pa moyo wanu, kaya mwalandira ndalama za mtundu wanji, by the end of the day onesesani kuti moyo wanu wapemphero ndi moyo wanu wauzimu uli mchimake, ubale wanu ndi Ambuye uli bwino. Choncho chamwayi ndichitengere kunena kuti kali konse kamene mwamva ndi kukambirana pano, above it all mutolepo kuti chipulumuso chikhale key number 1 yochipanga maintain mumtima mwanu. Chilichonse chimene muli nacho pamapeto pake chikazatha muzafuna pemphero lokalowera m'manda. It means pemphero is a final stage of everybody existing on earth. Tinalowa muno through a womb of a woman, tizachoka muno through the tomb or the graveyard. So those are entry and outlet of this earth. Ndenga tili muno tinabwera tiziwe kuti nthawi inake tizatuluka. Potuluka apo tizafuna munthu mmodzi amene azakakhala nafe kumanda ndi kulandira mzimu wathu ndiye Yesu Kristu. Mawu anga achilimbikitso kwa nonsenso achinyamata ndionena kuti musaziyang'anire pansi, kuthekera kulipo mwa Ambuye. Buku lija la Miyambo 10:22 akuti madaliso a Mulungu amalemeresa njira iliyonse imene mukugwiritsa ntchito kumupambane kapena mutukuke. Live it, believe that through God's grace you can prosper in your words. Secret is Proverbs 16:3, render your plans before the eyes of the Lord and he will make them agree to his will and you shall succeed. So maplana nonse asiyeni masopamba ndipo musapambana. Prophet Gift Byton, my name. Ndairoleretsa maona. Zona. Zinaba tu basi malilime kwinako. Ine mmene ndimabwera Chabwino. Ndimafuna ndiyesere kuti ndifike pa suti yanu, mandoona kuti ayenda achepera kutali kwambiri. Pa suti. Kodi imene zina yake maiti chani? Suti sitizo kuti ndingane kuti zina yake ndi chani? Okay. Zambiri simango kuma naso tikakata enda maiko azathu. Okay. Akuti tapitako ziko linali ukumanizako kenaka kuti komatu ichichi. Kunyezimira. Achikunyezimira ichi ndikachiponye pa chita undigwira. Kodi Prophet Hubert Angel. Yes. Amena ajani ndi father? Yes, amena ajani ngati spiritual father anga. Okay. Prophet Hubert Angel. Chabwino. Yeah, ndikumene ndimapita kukaphunzira nawo mawu a Mulungu. Ndikumene makatapa akulu. Timakatapa zisomo. Usati ndrama koma zisomo. Oh, chabwino. Nditu. Tatokoza ziko kwambiri. Prophet Gift Byton. Tayamika kwambiri. Ameneso ndi Dr. Solid komanso akuti che Solid. Amen. Thank you so much indeed. Tatokoza kwambiri.
tinene kuti bwanji kwa lero tionere mwemu mwambo wa gulugufe munali ndine Robert Edward mudzakhalenso pomwepo sabata lamawa pamene tidzakhalenso tikubwera ndi mlendo wina. Ndikukhulupirira kuti mwaphunzira ziwiri zitatu, koma pa peji yathu musaponye nambala yanu ya Airtel Money chifukwa ndalama sizibwera. Zikomo kwambiri. Solid One amene ali a Gift Byton amene iyi ndi mneneri kapena kuti prophet amene mbiri yake ndithu ikunkana kulira ndipo kuphatikizira kugawa mawu a Mulungu kapena kulosera za mawu a Mulungu. Iyeyo akumagawanso ndalama kwa omusatira ake. Prophet ameneyi ndi waku Kasungu ndipo padakali pano chechi chawo chili ku Kasungu. Mwinanso nkutheka nanu mukusowa kanga chepe kuti muyambire business kapena mukuze business yanu, mutha kuwapanga follow Prophet Byton ndipo muone kuti atha kuthandizani motani.